mei heʻenau fakaongosia. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou lotu. Hotau Tamai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui, pea ka tui ʻe ha taha ki ai te ne moʻui, neongo ʻene pekia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. Mau fakataufolofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ka mau ka hiki ʻi he moʻui ni, ke mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio. Pea ka hoko ʻa e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ka mau maʻu ʻa e tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kiate kimautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona. ʻO pehē, ʻomi kimautolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe ʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateuteu moʻomoutolu talu hono tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai, ʻe ʻEiki ʻo ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa, ko homau Huhuʻi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku mamaʻo he ʻatamai kotoa pē, ʻoku ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua mo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ʻa e ʻofa ʻiate kimautolu ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Hoko atu ai ke ʻosi. Kole ke hūfanga he talamalu e fonua mo e lotu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻo Haʻatakalaua. ʻOatu e fakatapu ki he Faifekau Pule, kae ʻumaʻā Haʻa Taulaʻeiki mo e Fakaʻolunga Tonga. Fakatapu ki he Faʻahi. ʻOatu e fakatapu ki he tamaioʻeiki ko ia ʻoku tau ʻi heni ai he houa ni, Sione Lavakeiʻaho Tupoumālohi, naʻe ʻiloa ko Kalini Tupoumālohi. Pea naʻe fakanofo ia tama Pilinisi ʻe Tuli ko Kapakauikava. Fakatapu atu kāinga ʻofa kotoa pē. Tau lōnuku he ʻaho ni ʻi he faʻitoka Lolopaongo. Kuo vaetuʻua he mahaki ko eni ko e Kōviti 19 ʻa ʻofa. Pea ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi kotoa pē ke ne hanga tuʻutuʻusi ʻa ʻofa ʻi he ʻaho ni. ʻA eni ʻoku tau fakataha mai ai. ʻIkai ke, ka ko hai toe pule ki ai. Ka tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ʻo hangē ko e lotu ko ia ʻoku tau fanongoa he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa. Mālō pē ʻoku ʻomai he ʻOtua ha moʻui, tau fai fononga ʻaki he moʻui ko eni, he māmani ko eni. Ko ia ʻoku fakafofongaʻi atu ʻa e fānau paea ʻia Naisa, Fonuamuli, pea kia Lemeki mo e toenga fānau Tonga ni. ʻOfa lahi kiate kimoutolu hono kātoa, mou lava mai he houa ni. Pea ki he Potungāue Moʻui, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, lava e fatongia mamafa ʻoku fakahoko ki he tamaioʻeiki ko eni. Ka ʻi ai haʻatau tutuku he houa ko eni, ko e tuku ʻaupito ʻo makatuʻunga he Kōviti 19. Ka ʻi ai ha lea fakamatatuʻa, ʻoku hūfanga he talamalu e fonua mo e lotu, leveleva e malanga ʻoku tau atu. Mālō, ʻoku ʻi ai ke tau lulululu pē he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō kuo lava e fatongia. Penting.